qui se passe à l'heure actuelle en Cisjordanie est absolument scandaleux. En réalité, ce que les colons sont en train de faire, c'est un nettoyage ethnique au détail. Ils profitent de la tragédie actuelle pour harceler les Palestiniens, encore plus qu'ils ne le font d'habitude, pour se débarrasser de certaines communautés, de certains villages. Et je trouve absolument scandaleux que l'Europe ne parle pas très fort. Et si je dis ça, c'est naturellement pas en invoquant la morale. Vous savez que c'est un sujet que j'évite soigneusement. Mais c'est parce que, en réalité, ces colons, ils font ça pour rendre impossible la solution des deux États. Parce que évidemment, si on expulse les Palestiniens et si on fait progresser la colonisation, ça rendra quasiment impossible un compromis territorial pour créer un État palestinien viable et contigu. Et donc, il y a là, de nouveau à l'ombre de cette tragédie, ce qui se passe est extrêmement grave et je pense que les États européens devraient réagir avec beaucoup plus de fermeté et beaucoup plus de force. אנחנו כחיילים החיילים של עם ישראל, לא של האויב. לכן כשיהודים צדיקים עושים מה שצה"ל היה צריך לעשות, דואגים להכות באויב המחפה על פשע, לשרוף לו את הכפר, לגרום לו לעוף מפה ולא לעודד רצח יהודים, אנחנו מגבים אותם ונלחמים איתם באויב הערבי, כי זה התפקיד שלנו כחיילים של עם ישראל. בוודאי שלא נעלה על דעתנו לרדוף אחרי אותם אחים יקרים וצדיקים ששומרים על כולנו מפני הטבח הבא. ואם נקבל פקודה לרדוף אחריהם, אנחנו פשוט נסרב פקודה. אנחנו קוראים לחיילי צה"ל להוציא עוד סרטונים כאלה ולהפוך את צה"ל לצבא שמנצח, צבא של יהודים מנצחים. יהודים, בואו ננצח.